Prezidente Repúblika kongratula PNTL no konsidera PNTL hala'o ona nia knaar ho di'ak. Ohin Polísia Nasionál Timor-Leste kompleta ona nia ezisténsia ba tinan 25, nune'e hafoin fahe nesesidade bázika ba ema ho defisiénsia no vulneravel sira iha Suai Vila, munisípiu Covalima, Prezidente Repúblika José Ramos Horta kongratula instituisaun PNTL ne'e, no konsidera durante ne'e membru PNTL hala'o ona sira-nia knaar ho di'ak liu kompara ho nasaun balu iha mundu, hodi garante orden públiku iha rai-laran. Tinan ida-ne'e, Primeiru-Ministru maka prezide, ami kombina malu mai Primeiru-Ministru. I primeiru, parabéns ba Estadu, la'ós parabéns de'it ba PNTL enkuantu instituisaun, parabéns ba Estadu. Tanba organizasaun Estadu, iha tinan 20 resin, maka harii PNTL, ho nia espesialidade barak, para garante orden públika iha rai-laran. I ha'u haree, nu'udar ema ida ke ha'u iha esperiénsia kle'an, pelumenus iha sistema Nasoins Unidas, ha'u uluk iha Guiné-Bissau, West Africa, reprezenta Sekretáriu-Jerál ONU, i ha'u-nia mandatu mós tau matan ba seguransa iha Guiné-Bissau, iha rejiaun Áfrika Osidentál tomak, i haree mós reforma polísia, Forsa Armada iha Guiné-Bissau, i rai-laran akompaña desde 75, ha'u kedas ho momentu FALINTIL, haree, akompaña, lee. I depois, Sekretáriu-Jerál ONU rasik mós, iha ha'u-nia últimu misaun ONU, prezidente painel altu nivel ba operasoens de pás. Ne'e halo revizaun ba forsa de pás ONU nian iha mundu tomak. Hosi 2014 to'o 2017, buat de polísia, defeza, ha'u koñese. I ha'u bele hatete, instituisaun rua ne'e, PNTL, servisu di'ak, em geral. Servisu di'ak, di'ak liu rai barbarak iha mundu ne'e. Tanba ha'u temi buat ne'ebé ha'u halo, ha'u koñese, bele halo komparasaun. F-FDTL mós sai forsa ida di'ak, profisionál, disiplinada. Parabéns ba PNTL, ba sira-nia tinan. Serimónia aniversáriu PNTL ba dala 25 ne'e hala'o iha resintu Palásiu Governu, no serimónia ne'e lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé ho tema Hamutuk Ita Hametin Konfiansa. Agostinho da Costa, GMN.